Daily khai kaphā vā, khaneina kaphungli vākhuilaga khamui thāda ngasotnaobing, ramnaobing khamui shaishai kha chiwui ringkaphā kachungkha leiya. Kha ara ithum hikathāli pamhaoda chiwui ringkaphā eina hiwui ringkaphāva ngateisālapai. Kha ringkaphā Palm Sunday hili rāzang kahai nathum saikorali Varewui sokhami sāranu. Kala, rithuida iwui topic hi mazatvārangakha, iwui ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei, hili rāzang kahai ishi Deacon Board, Program Committee bing ili hikathā sakhamataiya atam hi, aman kasaka atam hi khamiwui vang ningshi kachangkhata. Kala church wui kathānabingna thāda katommida apong teiteida hithāda apong hi samphang khangasakwui vang ningshi. Kala church wui phung, thāda kathānabing, women wui ranu, youth wui ranu, kala apong teiteida ishi church department kachungkha khaleiwui lungli kathānabingna katommida hithāda aman kasaka atam hi samphang khangasakwui vang ningshi kachangkhata. Aja topic hi, aja iwui topic hi, ithum Palm Sunday wui topic hi khamachuk tharan, ithumwui vang topic hi katharva maleisāmana. Maramva Palm Sunday ithum thuikatheiwui eina mayonraida kha ina machukrumlaga thāda iwui vangva Mumbai li Palm Sunday wui topic li khamatui hi ashina kharena. Chieina thāda katongana sāching kahai, kala theiching, thāda mathālāk eina theikahai topic hi arui Bible pāmina mathālāk eina pāmihaira, katongli ningshi kachungkha phongshokda lei. Hi thāda machukrumluishitsa, kala remind sāluishitsa, kala hili mi katharna matuikha topic la point bingla thāda akha khani kathar samphangakha, ithum chi, ithum vang sokhami atam sāsa kaji hi rithuida hāngngai. Iwui topic hi arui Bible pāmina pāmi kahai thāda Davidwui naomayarali Hosanna kajina. Hi Matthew chapter 21, verse 9. Hiwui eina pheisin sāra. Kala hiwui eina ina point kathum, points kathum eina machukrumra. Khare sāda ithumna hiwui context hi machukrumra. Kakhaneli Old Testament li hāngmarān kahai ungkashung kajiwui maramli machukra. Kakathumali Varewui khangarān eina mikumowui kaphaning kajiwui maramli machukrumra. Chieina ithumna chiwui points bing chi matāranglakha ina hiwui key figures bing, kala hiwui thāda key figure bing or key words bing thāda akha khani yangrumngai. Hi ithumwui topic hi phaptāmei khavai. Arui khare sāda Hosanna, Hosanna kaji hi Psalm number 118, ina pāshokka, 118 verse 25. Verse 25 li hithāda kapiya, O Proho, ithumli kanmi khavai, ithumna nali poli. O Proho, ithumna nali poli, ithumli maikhayā milu, da hithāda kapihai. Hi David awungawui Psalm number 118 wui hili hithāda kapihai. Kha hili, hiwui hi chithāda kachungkha masot khamiwui verse na. Mangā vak khunu vak pākha hili, chili masot khamiwui chi samphanga. Kha hi, ithumwui ajawui Hosanna kaji hi, save us kaji, Hosanna kaji tuiyur hi save us kajina ji. Chieina save us kaji tui hi Hebrew words, Hebrew tuili Hosianna ji ji. Chi kala chiwui Hosanna chi Greek translation Old Testament li khuikashokna. Kala hina hāngkhamarān pava. Hina hāngkhamarān pava Jishu Khristana sacrifice thikhami manga eina huikhami hi rāra kaji hi china hāngkhamarānna ji. Chieina ara Jishuna okathuili ministry rāsālaga Jishuna zingkum 3 ministry okathuili rāsā mamānlaga ara ana khanaowa atam, khanaowa atam rāhaoda hi ana kazingramli malatungrangakha ana okathuili mikumobingli declare rāsāda yaruibingna vaoda Hosanna, Davidwui naomayarali Hosanna da vao kazat hi ana chi declare, Psalm number 118:25 wui chi declare rākasāna da hānga. Kala palm leaf, arui palm leaf hi hili ishi thingnā masingla mangāli mathālāk eina haimihaira. Ningshi, palm leaf hina kakashunga masot kachikat, kala khayuiwui khutamna jiwo. Hi ithumna First King chapter 6 verse 29, kala Revelation chapter 7 verse 9 chili yangakha, hili masot kachikat, kala decoration kasāli, kashunglāk kahai decoration kasā, kala masot kachikatli shichina kaji hi samphanga. Kala kathā kaji hina, kathā donkey hina ngahuiri kahai, kala tākui kahai kaji hina ji. Chiva chi ithum theisera, kha arui ina thāda, ithumwui topic hi mavāchaorangkha chi teokha phaptāmeikhavai chi hāngkahaina. Khare sāda ara ithumna context hi khayang tharan, ajawui context hi, ajawui khararchan hi otshot hi, aja otshot hi Jishu Khristana okathuili ministry rāsālaga ara kupkasang vakwui, khanaowa kupkasang vakwui haokaphok otshot akhana. Kala Jishu Khristana matakhak kahai ot kachungkha sāchitheihaoda, hi awui vang mahoklāk kahai atam akha ngasai ji. Jishu Khristana okathuili rāokthuilaga ana miracles matakhak kahai, raikhami, lumashankhami, pheokhami, kayākha sāchitheilaga ara, ana khanaowa atam hi vak hi, Jishu Khristana Jerusalemli zangura kaji awui vang khayā, Jishu Khristana okathuili rāokthuilaga, ana mai matakhak kahai khamathā kachungkha sāi. Kha ajawui thāda masot khami masamphangmana. Ajawui hina masot khami hi, kashungmeithui kaji masot khami hi samphanga ji. Kala hiwui Palm Sunday wui mangā chang hilila ana kathiya Lazarusli ringkhangasak hi, hi otshot hi thāda shokhaowa. Kala chi mangā changlila, arui Bartimaeus kaho mik khangapeowa pa hilila ana mik kathei kasā samphangngasakhaowa. Chieina mi kachungkhana ali mahotlāk eina, mahotlāk eina masot kachikat atamna ji. Chieina ajawui context hi Jishu Khristawui khararchanli yangakha ajawui hina awui khanaowawui hao, khanaowa awui ministry ara ajawui Palm Sunday wui eina haophokta va, khar achon thangwui thāda Varivarana pao hāshok kazat kala raikhami phākazat ngateiteida hiwui ministry mangasāluila ara kazingramli hanungkhavai, ana hiwui apong hi, apong ngateida hao, pheikar haophokwui khanaowa ministry akhana. Chieina ara ithumna kakhane point li, Old Testament li hāngmarān kahai ungshung kaji yangrumsa. Kakhane point li, Old Testament li hāngmarān kahai ungshung hi ajawui Palm Sunday wui otshot hi Zechariah marānna, Zechariah chapter 9 verse 9 wui chili hānghaisai, ina pāshokka. Verse 9 wui mang chili hithāda hānghai. Ringphālu, O Zionwui naongalāva. Pangda vaolu, O Jerusalemwui naongalāva. Yanglu, nawui awunga kathā alānao akhali tongda nawuili rārāli. Maikhayā kala khayuiya chi alāka. Ephraimwui eina shikui gari kala Jerusalemwui eina rai shikui ina katat haora. Kala ngararphungwui malā chi katat haida ana yurbingli chingri kahai, chingri haikhavai kasora. Samudrawui eina thuilaga samudra vāshungda kongwui eina thuilaga okathui akatang eina tangda ana mungra kaji hi. Zechariah marānna ajawui otshot hi, Zechariah 9 verse 9 wui, chapter 9 verse 9 wui mamang chili zingkum 500 vātda leilaga, 500 years vātda lei, Jishu Khrista rāki kaji zingkum 500 vātda leilaga ana hithāda marān kahai hi ungkashungna ji. Kala ajawui Hosanna da vao athang hāngkahai thāda Psalm number 118 verse 25 hili vaolaga masot kachikat hi after 1000 years hi fulfill kasāna jo. Zingkum 1000wui thili hi fulfill kasāna ji. Kala kathānao katongra, nguhiri kahai, kathānao katong nguhiri kahai, Jishu Khristana khayākalāk eina okathuiwui mai yangda marāla nguhiri kahaina hiwui side eina rāra kaji Zechariah marānli hāngkahai chi aja ungkashungna ji. Chieina ara Davidwui naomayarali Hosanna kajiwui sign hi athumwui vang Davidwui aja arui ithumna vaongarumhaira. Davidwui naomayarali Hosanna kaji hi Israelnaobingwui vang hina kahaka shitkasang kachitheina da hānga. Chieina maramva athum hi Davidwui naomayarawui naotunwui eina Jishu Khrista hi rāra jihaoda athumna Davidwui naomayarali kaji Hosanna kajipa hiva athumwui kahaka shitkasang kachitheina da hānga. Chieina ithumwui mangāzangli athang hāngkahai thāda, mangāzangli Jishu Khristana Jerusalemli mayarong eina kazang atamli mi khangapeowa Bartimaeus kahopa china, Davidwui naomayara ili khalumashanmilu kajiwui atamli, ana chili mipa, Bartimaeus mi khangapeowa pa hili mik kathei samphang ngasaka. Khiwuivang khala jiakha awui kahaka shitkasang chi theida raikhamina ji. Davidwui naomayara chi athum Israelnaobingna Messiah hi Davidwui naothotwui eina rāra kaji hi hāngmarān haoda kala chi shitkasangabingna lukhamashan hi samphang haoda, mi khangapeopa hina Jishu Khrista rārāli kaji eina Davidwui naomayara ili khalumashanmilu kajiwui vang, ali lumashan khami, kala mi kathei chi samkaphangna da hānga. Kala kakathumali Varewui khangarān eina mikumowui kaphaning. Ara kakathumali Varewui khangarān eina mikumowui kaphaning. Hi ithumna Isaiah 55 verse 8 to 9 hilila hānghai. Varewui kaphaning eina mikumowui kaphaning va ngateiya. Kazingram eina okathui khangatei thāda ngateiya da yang. Hili, ithum aja Palm Sunday wuili khayang tharan, Varewui khangarān va Jishu Khristana yaonao thāda rāthimira. Kala Jishu Khristana yaonao thāda phamilaga mikumoli manglārinli huimira kaji hi Varivarāwui khangarānna. Kha mikumo Israelnaobingna kathāda phaningkhala, Israelnaobingna kathāda chihān, kathāda phaning, thāda ngaraisākhala jiakha, Israelnaobingna Varivarāna va yaonao thāda akhak mashokla, thāda kathi eina tangda kahāng nganālaga thimilaga Israelnaoli huimira jiakha, Israelnaobingwui kaphaningna va ithumli, athumli huikhamiya Messiah chi David awunga thāda political king, Solomon awunga thāda pangshap khayākakā, kathānao matongla, nimshor kahai kathānao matongla, shikui tonglaga khayākalāk eina rāra kaji Israelnaobingwui kaphaningna. Chieina athum, khi chi Israelnaobingna kathāda phaninghaokhala kaji, khiwui vangkhala kaji tharan, athumwui atamli Roman sorkarna athumli mungsāhaowa. Athum hi miwui azingli pamsāhaowa. Chiwui vang eina Israelnaobingna va manglārinwui huikhami pali maphaningla, athumwui political vakwui, politics wui huikhami hi, chivak chi phaningvākahaina. Kala athumli Roman sorkarna chiwui athumwui khararchan chi pāyangakha, Roman sorkarna athumli, athumwui milila shichinlaga athumlila mungsak kala athumna, athumwui azingli chotchānglāk eina, thāda Roman sorkarna mungsāya. Kala athumwui khamung atamli, lairik hi thukmeida khayang tharan athumwuili, chieina Roman sorkarna munghaoda athumwuili underground group la leisai ji. Athum chi ina pākhayang tharan Qumran, Zealotism da yang. Zealots hina arui religious fighter ni jo. Athumna ithumwui dharma, ithum mi kateili mashurpaimana, mi kateiwui dharma mamayāmana da. Ithāda ina kateokha thāda pāyangakha NSN wui style na. Kala athumwui chi yangakha arui The Good Samaritan chiwuilila khararchan samphangda yang. Phumui saomi kahai da khararchan chi thāda samphanga. Chili Jericho wui chiwui kaphung area chili, athum chi chili kachungkha pammi ji. Chiwui kaphung area chiva lungchi lungkai chila ngahong, thāda ngarumkui kakhak leilaga chili thāda yang, athum chi underground bing kala mili saothat kahaibing, makaphā makhayābing chi chili ngathum pammi ji khararchan chi. Kala ina chi kahāngpana va, athumli Roman sorkarna mungsai. Kala athum chi mamayāmana. Kala athum chiwui eina ningkhān samphangngaida, chiwui ningkhān samphangkhangaiwui vang, Jishu Khristana manglārin vak eina thimi khavai, phumi khavai kharāpali phap matāthui, china mikumowui kaphaning chi. Kala Jishu Khristawui mahut ringngasak kahaipa, Barabbas, chila, Barabbas kaji hila, ala Zealots wui group na da hānga. Athumla Roman sorkarli ngathumda attack sālaga sākathata mina da hānga. Mi sākathata mina da hānga. Kha Jishu Khristana Israelnaobingli Jishu Khristali ringngasakngaika, Good Friday li, Jishu Khristali ringngasakngaika nathum hipa hili ringngasakngaikhala jiakha athum Barabbas da hoi. Athum hi, athumwui religious fighter na da hānga. Ithumwui sipai thāda yang. Kala, ina hiwui hāngkhangaipana va, athum hi, athumwui kaphaning hi, mikumowui kaphaning chi athang hāngkahai thāda, mikumowui kaphaning eina Varivarāwui kaphaning hi, kazingram eina okathui khangatei thāda ngatei. Varivarāna va, manglārinli mikumoli huimira, Israelnaobingli huimira, mikumoli huimira. Israelnaobingna va, politics vakwui ithum ningkhān samphangra kaji vakwui kaphaning sāthuihaoda, athum Varivarāwui kaphaning chili mamayārarthui. Kala Varivarāwui kaphaning chi, ningkakharik chi vāthaoda, chi Varivarāwui sokhami, huikhami, Jishu Khrista rākhami chi athumwui vang mangasāpaithui kajina. Kha ina hili ara ina thāda implication mikhangaiva, hili aja Palm Sunday khamayon hili, ina thāda ithum machukrumkhangai, tamkhuingasakhangai pānava, aja Palm Sunday hili, nawui shitkasang leiakha nali Varena huimira. Nawui shitkasang leiakha Varena nali lumashanmira. Bartimaeus kahowui mirin, mi khangapeopawui mirin chi, awui mirin chi, Jishu Khrista rārāli chieina ana Davidwui naomayara ili khalumashanmilu da ana shitsangda khavao eina awui mirinli, mik kathei samphanghaoda. Kala Jishu Khristali masotmilaga Palm Sunday wui, Hosanna Davidwui naomayara da khavao chili a vāzangthuihao. Chi before that, chi marārangakhava awui mirin chi kathāda pamsā, awui mirin hi shongfa pheili po, sat po pam, po pamsā mina chiva. A physically mangathāpaimana, a mikla matheipaimana, awui vākhangai chi mavāpaimana, ishāva khipā, iwui shotnao khipā, i kali pamli khikhala matheipaimana, awui mirin chi thāda phaningsang khavai makhalei mirinna. Mikla mathei, kazatla mazatpai, ishāva khipā, ishāvā khipā, iwui shotnao, ichinā ngarā khikhala makathei, awui mirin chi physically, spiritually thāda blind sālaga okathui mina. Kha ana shitsangda Davidwui naomayara ili khalumashanmilu da khavaowui vang, Jishu Khristana lumashanmida awui mik kathei samphanghao. Awui mik kathei samkaphang mang maningla Jishu Khristali shitsanghaoda a shurthuihaowa. Nawui mirinli, iwui mirinli, na Jishu Khristali shitsangakha, na chikathā huikhami, nawui phasārin manglārinli Varewui lumashan khami samphangra. Kakhaneli, Vareli mahorsangla mikumo nawui iwui ning eina sāra jiakha na sokhami masamphangmara. Israelnaobing thāhaora. Maramva Israelnaobingwui mirin hi yangakha, Varewui kaphaningpa chili, Varena khi ngarānhaira kajipa chi mamachukla, thāda mangaraila, ithumwui kaphaningva, Varena hithāda manglārin vak huikhami khavai, huimi khavai ngarānhai. Kha Israelnaobingnava phasārin vak ithumwui politics wui, ithum Roman sorkarwui eina ningkhān samphang phalungra jiakha athum chivak chi phaningthuihaoda, Vareli mahorsangwui vang athum Israelnao sokhami masamphangthui. Athumwui kaphaning mungtāthui. Chieina arui eina tangda Israelnaobing, ithumwui Vare huikhami hi Israel athumwui ngachaili rāpharāsang jina. Kha athumwui ngachaili athum Vareshinao teomeithui kajiya pa, thāda ngasāluidalei. Khiwuivang khala jiakha, Varewui kaphaningli surrender, submissive maleila, mikumowui kaphaning eina reikahaiwui vangna. Chieina ithum Vareshinao akhava Varewui kaphaning chili khamayā chi, Vareli ninghorkasang chi darkar sai. Chithākha na i sokhami chi samphangpai. Kala kakathumali, sokhami makhaleiya mi chiya Israelnao kathā, Davidwui naomayara da aja vao. Kala ara after 5 days, khavaobing chi kathāo. Achāva ina phaning china, ajawui Palm Sunday hili mahorlāk eina mi kachungkhana Davidwui naomayarali Hosanna, Hosanna da vao kazat, shur kazatbing china, Pilatewui mangāli Jishuli kanmilu, Jishuli chihomihaolu da mi chiyākha chi, aja khavaobing china after 5 days lila chi vāvaosi jiakha Jishuli chihomipai, Pilatena iwui pāngli lei, ina chihomishapa da Jishulila hāngchingda. Athumna chithāda vāvaosi jiakha chithāda chihomipai da. Kha sokhami makhaleiya, shitkasang makhaleiya mibing chiya achonthang, aja Palm Sunday li Davidwui naomayara da masotmi. After 5 days, crucified him. Pilatena khi sāngasakngai khala jiakha, crucified him da ngarai kazāya mi, ngarai kazā mibing chi crucified him da vaohaoda. Shitkasang makhalei mibing yang, kachangkhat Vareshi mathāda makasā mibing hi, kharing kharak hi hina. Ina Palm Sunday li thāda points kathum hi machukkhuingasakngai, ithum, i zangda ithum katonga. Ithum Vareli kachangkhat shitkasang maleiakha, aja Vareli masotmi, akhama Varena ningkachaimeikap kaji ot sā, tui matui. Aya, Israelnao, aya, aja Davidwui naomayara da kashungmeikap kaji masot chi, Jishu Khristana rāokthuilaga masamphanglākrang chi masot khami, hakmahāmeikap kaji masot khami chi, aja Palm Sunday li mi. After 5 days, crucified him da vaolu. Rai kazā mibing chi. Chieina Vareli mahorsangda, Vareli makhuisangda, chithāda okathuiya mibing chi, chithāda apong kachungkhali phengpok khavai sai. Kala na iwui vangla chikathā chi khonshing sāra. Chieina na ina machukngasakngai vana, ara ina shilāk eina atam kakhui hili ithumna machukrum khangai vana, na iwui mirin kathāli. Israelnaobing kathā ngasālikha, Bartimaeus kathā ngasālikha, ara hi khani option khani lei. Bartimaeus kathā ngasālila, na kayākha ngazan sālala, na kayākha mathuk sālala, na ning ngateida nawui shitkasang Varivarali horsangda vaoda leila, Varivarana lumashanmira. Kha Israelnao thāda khayākālāka ithumva kapangkhui mina hithāi thāida nawui vang position kachungkha leisālapai. Kha nana Varewui kaphaning chili mamayāla, nawui kaphaning eina sāra jiakha, nawui vang khon kasing sāra. Na sokhami masamphangmara. Chieina ithum Palm Sunday, ringkaphā Palm Sunday hili, point khani hi kathum hi machukkhuilaga, nawui iwui mirinli, manglārin pheikar akhamangla mataisang khavai sāsa kaji hi ina shanao eina thāda kashatsang kahaina. Nathumna chingri eina nganākhami vang, Varewui sokhami sāranu.